Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam meucén kepada aneuk bangsa banmandum, nyang na di dalam nanggroe maupun nyang na di luwa nanggroe, ha? Jadi, padub-padub uroe nyoe, le takalon bak media-media sosial, ya, macam-macam, dan na pun cit mantan-mantan kombatan GAM, ataupun mantan KPA ataupun kiban nyan hana tatu'oh keu meunan. Tapi di dalam hai nyoe ulôn tuan hana kupeudaleh lah, meuseu hana peuék bendera awak, awak droeneuh hana tapeuék bendera, hana punya, hana jeuet keu hai bak ulôn tuan nyan. Nyan hana jeuet keu problem, hana jeuet keu masalah rakan. Tapi nyang peureulée lôn keuneuk tanyong, nyan nyang maté-maté ilée kiban nyan. Nyang maté-maté dilée keunong poh, keunong tembak, sama ada acuak-cuak nyang ipoh lé ureuëng gata nyoe. Ha? Kadang mungkin jih hana salah ataupun kiban untuk tapeutimang nanggroe nyoe, tapoh ureuëng, tapeumaté ureuëng, tapeugah untuk tapeutimang nanggroe. Ya. Tapi uroe nyoe, oh, takalon-kalon, jadi geutanyoe hana pamat. Ya. Lagée umpama jih tamat bak kayée meuduro, ha? Takeumeung mat kong that luka jaroe. Ka meunan? Takeumeung keuneuk mat bacut hana teurasa. Ka meunan? Kiban cara, kiban cara rakan. Peundapat droe-droeneuh, awak droeneuh kiban nyan. Masalah jih jinoe kan ka jeuet lah hana tapeuék bendera, hana tapeue, hana masalah, hana jeuet hai. Tapi masalah jih uroe nyoe nyang maté-maté nyan kan serta ulôn tuan walaupun kon GAM ataupun kon nyoe kan, na lôn rasa, tamong dalam nyang sipak digido-gido macam-macam kan. Laén syedara-syedara tanyoe. Nyang maté keunong tembak, nyan hana pam nayeue, kan? Ulah-ulah awak nyoe cit, ka meunan. Seandai jih hana lagée nyoe, lagée nyoe, uroe nyan masalah-masalah lagée nyoe, geutanyoe hana meudera, ka keuh hana teupeu-teupeu. Ha? Jadi masalah jih uroe nyoe, nyoe nyang maté-maté kiban lé. Kiban lé. Bayeue hana sapeue bidan, nyang sayang tanyoe teuk. Ayah maté, aneuk yatim, tinggai aneuk yatim. Ha, nyang brat lé tapiké. Ka meunan. Ha, lalu nyan na cuak-cuak lom tapoh, tapeugah jih cuak. Uroe nyoe tanyoe kiban. Ha, meunan lah umpama jih kan. Ha, nyan pertanyaan tamanyong rakan, ha. Ha, mita pendapat kan. Ha, meunan lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.